yardımcılarım, müdür yardımcılarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi 17 Kasım Dünya Prematürite Günü. Maalesef bazı bebeklerimiz erkenci kuşlar oluyorlar. Bir takım sebeplerden dolayı erken dünyaya gelmek durumunda kalıyorlar. Bu durumda tabii ki bizler Yeni Doğan Yoğun Bakım ünitesi olarak tam destek veriyoruz. Bütün tedavilerini özenle düzenliyoruz ama en büyük başarı annelerimize anne sütü sağladıkları için. Hiçbir prematür anne sütü almadan yaşayamaz. O yüzden